He, wenzani na wasewabhizi? Hayi ntombi, ndixhoma ezi comprehension strategies. Ke loo nto zigqamgqam zindle. Uyazwa? Usenza ntoni? Kaloku jonga, kule veki bendiqala ufundisa ngezi strategies ne, because kaloku uqala unyaka and ndifuna abantu baqhele ukuzisebenzisa ne. So esokuqala besebenzisa ngazo kukuvuselela ulwazi lwabo. Uyayibona mos? Sithetha ngomfanekiso, umntu wazi ntoni ngalo mfanekiso awubonayo. Sifunda isihloko, umntu wazi ntoni. Ikwenza kaloku uqala usebenzise ingqondo yakho, ucinge phambi kokuba ufunde incwadi, usebenzise laa information unayo ukwenza isense ngale ncwadi ufunda ngayo. Yebo? Yes, and iyayibuild i-comprehension loo nto leyo. Kakhulu, kakhulu, ngoba umntu ngokuye abe nomdla, itsala umdla kuqala, because umntu uba nomdla ngale nto ayifundayo, because sesazi izinto already ngezinto ezithile apha encwadini ezazazifunda. Okay, and then i-summarize ungenze njani ke ngoku? Yona yona nto ikhe ixake kancane. Yabona ke, besisenza i-information text ne, so sithetha ngezinambuzane. Into endiyenzileyo ke, ndabafundisa uba uyakwazi ukushwankathela ngeendlela ezahlukileyo. Sasishwankathela sisebenzisa itable ne, amaphiko zingaphi, ezinamaphiko zingaphi, emilenze zingaphi, ezibhabhayo uyabona? So sasenza loo nto ke, bafunda ke ngoku nabo ukufunda itable nokushwankathela le information sinayo, beyifaka phaa kulaa table. Nayo necaps ibhayibhile yethu. Jonga sisi, kukho mos izinto oqonda uba like ofuneka uzikhangele endaweni ukuze zenze sense ne. Jonga, ucaps uthethwa mos ngemibuzo. Imibuzo esiyiqheleyo, ngubani igama lalaa nkwenkwe, yayihlala phi laa nkwenkwe? Kanti uthi ucaps, qala kaloku kule mibuzo ilula, uyunyuka ke ngoku nezinga layo. Ngoku umntana, impendulo ingafumaneki apha encwadini, funeke icingile, esebenzise olo lwazi lakhe langaphambili ukuphendula ke ngoku lo mbuzo. Uyaqonda? Kula higher order questioning, uyayibona? Yeah. Mamela ke, ayazi ntoni, ndijonge ezi zinto zakho zombini. Eyona nto indibhidayo mna, ndixelele, yile uqikelela and inferencing, umehluko, like xa sendizenza. Jonga, ubhidwa yindlela oma ubuze ngayo okanye bazi zithetha ntoni? Indlela emandizenze ngayo. Jonga ke mos, upredicta, uyakwazi upredicta ningekayifundi incwadi. Niyaqikelela uba kuza kwenzeka ntoni kweli bali, okanye nifune nikwelo phepha lo mntana nicinga uba lo mntana uza kwenza ntoni. So iimpendulo ozifumanayo zinintsi, and impendulo idephenda apha emntaneni uba hayi, yena usebenzisa i-experience yakhe okanye ucinga uba mhlawumbi kuza kwenzeka ntoni yena ne. Iyayifani nje nana uthekelela. A-a, jonga, u-inferencing Okay, ne? Inferencing. Ulo hlobo loba uthi mhlawumbi kubhaliwe. Usipho unxaniwe, waza waya ekhitshini. Akufika ngapha kwabhalwa uba usipho unxaniwe, waya ekhitshini, wafika wosela amanzi. Qha wena uyazicingela uba, oh, usipho ekhitshini ebeyokwenzani? Ebeyosela amanzi. Kanti ke ngoku ukuqikelela kufana kuthiwe usipho uye ekhitshini, ufike ke ngoku ubuze wena mhlawumbi besenza ntoni. Akuthethwanga uba usipho unxaniwe. Uyaqonda? So zinintsi izinto ngezenziwe ngusipho ekhitshini. Mhlawumbi uyotya. Uyabo? Mamela ke, uyazi ndikhumbuza ntoni? Bendiyenzile kodwa ke ibinepicture ke ngoku eyam. Bendisenza ibhola yam, ne? Ngoku ayichazwanga ke into yoba lo mntana unwabile mos apha. Ndiyabuza ke ngoku xa abantwana bam uba, hey, ucinga into yoba uyonwabile le nto yenzayo okanye akayonwabelanga? Ne? Bathi ke noko, hawu, uyonwabele le nto. Ndabuza ke ngoku, why bethetha loo nto? Kutheni besitsho into yoba wonwabile? Wathi omnye, hayi kaloku uncume apha ebusweni nje emane ekhaba ibhola nje. So yi-inference. Yabona ke, and lo mzekelo ngumzekelo ogude owusebenzisa i-picture. Uyaqonda? Uyakwazi usebenzisa umfanekiso for i-inferencing, okanye usebenzise ke ngoku le nto ibhaliweyo uba okay, ithini ke ngoku le nto, noba kwenzeke ntoni ngento oyaziyo uba inempendulo enye qha engeyenzekile apha. Yho, hayi nam ndizayenza sana kwaba bam abantwana. Yhu, andinxanwe sisi. Okay ke, masambe ke. Sithandwa sam. Okay ke, okay ke.